pe tape koumsa gramatin la la? Ay, Misie Pradip, ki vinn fer la? Bonzour, Misie Pradip, ki vinn fer la gramatin la? Ou pa vinn get mwa, madam? Ou pa vinn get mwa? Tou sa zour, mo pa vinn get mwa, ou pa vinn get mwa ditou. Me inn ariv 6 er dimatin la, Misie Pradip. Me samem mo pe dir ou, tou sa zour la, pe dir ou, tou sa semenn la, pe dir ou, tou sa zour, ou pa vinn get mwa, ou pa telefonn mwa, nanye. Ou depi yer mo pe rod ou. Depi yer, depi avan yer mo pe rod ou. Pena football semenn la, Misie Pradip. Yer mo vinn la 5 er dimatin, mo tape, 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 personn pa ouver. Personn sorti. Mo pas inpe pli tar, mo pas 6 er. 6 er la, la mo gagn ou la. Me sa, ena ankor pe dormi, non, Misie Pradip, ou vinn deranz nou gramatin, gramatin la koumsa. Ou bizin, sa, ki mo bizin fer la? Mo bizin ale alor. Al dormi, mo ale alor. Mo ale, al explik sa bann fans Miska Football News ki pe atann mwa. Al explik zot sa. Zot pa pou la zordi akoz ou bizin dormi. Wi, pe, bien toupe, sa kou la ki arive. Bon, ekout sa, pa kestion sa la. Ronaldo pa pou zwe. Ronaldo pa pou zwe. Sa ki mo pe anvi kone la, mwa. Sa ki mo pe anvi kone, mwa. Ou depi inn anons sa, mo pankor dormi ditou, mo pe anvi kone kan li pou zwe, piti la, mwa. Kan garson pou zwe, garson pa pou zwe. Me sa nou pa kone sa, Misie Pradip, ki fwa wikenn ki pe vini la, la. Me ki ou pa kone sa, ou reporter football, se pa ki ou pa kone ou, ou pa kone, ou pa gagn okenn ransegnman, ou pa pran okenn ransegnman. Me fode nou tann lanons tonbe. La, nou pe atann, la, nou pe atann kan Ronaldo pou zwe. Me fode bann anonse, Misie Pradip. Mo dir ou bon a rien. E la, zis mawer ki sot dan ou labous ou. Non, ou pa kapav fer. Non, ou pa kapav fer. Get sa, get sa, get sa. Ou pa kapav vini gramatin, vinn deranz dimoun. Apre, ou anvi kone bann informasion ki pankor mem tonbe. La, tou moman, kan mwa dormi, nou pe bizin atann, nou pe bizin kone kan Ronaldo pou zwe. Enn fer fout, enn ransegnman pe gagne. Enn ransegnman pe gagne. Nou pa kapav atann. Fasil sa, matlo. La, ou tann seki arive la? Eski ou tann seki arive la? La, mo trouv Miska Football News met sa. Se bon zafer, omwin zot fer bon zafer zot lavi. La, zot met sa CD la, la. De Zonira. Avek Chris Joe la, otantik. Wi. Sa wi, sa wi. Ou kone kifer bann tir sa? Eski ou kone kifer bann tir sa? Kifer? Hein? Akoz Ronaldo mem ki bann tir sa. Akoz Ronaldo, akoz larive de Ronaldo. La bienvenue dans la famille. Lapli, loraz, soley, nou pou touzour la. Ou tande sa, sa di sa? Misie Pradip, ou krwar bann ena zis sa pou mazine, pou mazinn zis Ronaldo? Ronaldo, kone ki sa dir Ronaldo? Kone ki sa dir Ronaldo limem? Dimoun kone mem footballer. Anfet, li pa enn sinp footballer, li, so vre profesion, se kas rekor. La, akoz Ronaldo la, la, nou septam la, sa sante la, la, se pou gagn 10 lane. Bann la pou fer 10 lane an septam, zis akoz Ronaldo. Nou kas tou rekor, nou. Sa akoz Ronaldo ki bann La, mo pe dir, mo anvi kone kan li pou zwe, mwa, sa ki mo problem la, mwa. Sa, sa lanons tonbe sa, Misie Pradip. Apre sa, la, koze mo pe tann la. La, Desonira, Desonira, Chris Joe, sa la, vini aktive la, zot. Vini sa sante la, bann otantik, li met sa an plas. E mo pe dir enn zafer la, hein. Fer enn manier, se sa orizinal. Aste sa la orizinal, parski sa bann piti la, mem travay dir sa, protez ou bann artis lokal. Tansion pou trouv dimoun vann sa dan bwat karton, hein. A, mo pe dir zot, mari labenn mo zot pou gagn mwa. Les mo trouv kikenn pe vann sa. Mari labenn mo zot pou gagn mwa. Wi? Ki pe dir? Poitrine. Me sa, mo pe dir, bann garson, mo pa pe gagn okenn ransegnman, li. Me mo osi, mo pe tann mem la. Mari, me sa, mo pe dormi, sa. Me mo gagn kou. Mo fer ou kone, mo gagn kou, mo fer ou kone la. Ou trouv la, tou dimoun pe demann sa. Tou dimoun pe demann sa. Tou dimoun demann sa. Ou travay sa. Kael, Kael. Wi, Kael. La, wi. Me nou pa, mo finn mete sa tro Cyril la. Mo pa bizin, non, pa bizin koz ar li, sa. Pa bizin koz ar li. Mo pa bizin koz ar li. Tchombo nou ale la, tchombo nou ale. Wi, ou konpran la? Mo pe dir ou la. Tou sa bann zafer, fer nou kone. Atann, atann, Misie Pradip, mo aret ou enn ti minit, hein. Kisa ton Cyril pe dir ou, Ronald Pradip, Ronald Pradip la? Ki se sa, sa? Me ou pa kone ki arive aster? Mo, pa apel mwa Misie Pradip, hein. Aster mo apel Ronald Pradip. Ronald Pradip, hein? A, mo pe dir ou enn zafer. Ronald Pradip, mo apel aster. Ou pa kriy mwa lot fason. Sa tou dimoun la pou dir ou. E la, mo pe dir ou, sel zafer, sel zafer mo pe dir ou la. Fer enn manier, vini donn dimoun ransegnman, parski zour Ronaldo fer so kouma dir, aparision lor Old Trafford la, la, bann la pou met sa sante la zwe la. Bienvenue dans la famille la, la famille. Bann la pou met sa zwe. E mo pe dir ankor la, aste sa fer orizinal, parski mo gagn bien mwa. Vwala, sinon nou pou kay zot disan. Sa tou dimoun la pou dir zwe. Fer sir. Bon. Apre vini, vinn sir. Ou fini la? Hein? Mo kapav al dormi? Mo pe dir ou. Parski sa, se pa mikro, nou pa li brital mem la, nou. La brital. Ou kone sa, sa brital. Mo bann zenes sa, brital. Nou pa li brital mem la. Sa tou dimoun la pou dir ou. Alor, pran ransegnman bien, get bien ki pe fer. Wi. Oh, nou, non. Me lor kou pa tann nou. Oh, nou, non. Lor kou pa tann mo, vinn rod ou, hein, ou pa vinn tann mo la, ou pa vinn tann mo la, gramatin, gramatin la. Mo devien ou bola, la, ou. Mo pe ale, bon. Fer manier, fer manier, sa bann nou sa. Fer manier, get enn kou dan comment, si, ki bann la ki dir la. Get enn kou dan comment, si bann la kapav reponn kan Ronaldo pou zwe la. Me Misie Pradip, pa koumsa sa, Misie Pradip. Ki pa kapav reponn dan comment la? Me li pa Non, li pa koumsa sa, bizin ankor boner la, bizin pa touzour ankor pe dormi la, hein? Ankor pe dormi, dormi, bann pares sa, mo pe ale mwa. Pli tar mo zwenn ar ou. Pa revinn ankor boner koumsa. Dormi. Bienvenue dans la famille. Kot lavi koumans e lamour zame fini.